Yini nani hlalani phansi ke sanhlalani phansi. Hayi ke uKhumalo ungenile stage ke namhlanje. Tyuru budu. Wangena. Xa ingena wahlala phansi ndathi ya. Yabona yo wahlala phansi ekuhlaleni kwakhe phansi kwathiwa ngubani ke lo ku-two commissioners. Ngubani ke lo wathi waphakamisa sasandla. Wathi mina ndingumzilikazi kaMashobane. Ndathi yes. Wathi ndinixelele ngamapha esipoliseni. Ndathi simamele. Wathi yena apha esipoliseni una 34 years experience. Ndathi mina wathi ungathi ndina 34 years experience and ndine long service, 10 years long service, 20 years, 30 years. Uthi kudala ndilapha. Uthi yena ungene esipoliseni elela polisa lenze affidavit. Elela polisa lithi next. Uthi ngene elela polisa lenze affidavit. So uthi ukhulele esipoliseni. Uthi each stage for yena ibikukukhula apha esipoliseni. Uthi ukhule wade wakhula to a point where kukho i-standard operating procedures ezizendaye azibiza i-5 pillars. Yabo, so uthi apha ekukhuleni kwakhe esipoliseni uye wafumaniseka uba no man kukho ii-gaps ezikhoyo. Uthi at this point already ebelida i-team, a-project manager ye-team ezithile. Wabona uba no kukho ii-gaps ezikhoyo ezininzi apha esipoliseni akusetyenziswana. So waza ke ngoku nale 5 pillars. Wathi if guys singasebenza kanje silandele ezi 5 pillars noko sizazisolva better i-case. Yava kutsho umzilikazi kaMashobane ke akutsho mna utsho pha eqongeni. Yava wathi singazisolva better noko i-case if sinolandela le nto kuthiwa hayi nyani zangasokoliswe ke ngelaa xesha nguminister of police welaa xesha. Hayi nyani wa-approve kuthiwa yonke ke ngoku eSouth Africa isebenzisa ezo pillars zize nabani nomzilikazi kaMashobane. Ndifuna nim-understand lo mntu sithetha ngaye apha. Ndifuna nim-understand uba ayingumuntu ohleliyo, ngumuntu obhizi oshukumayo emsebenzini. Ngumuntu yabo niyan-understanda mos guys. Mamelani ke. Uthi umzilikazi kaMashobane ke ngoku uthi guys ndifuna kuqala ndiniqale nge-history ye-PKTT. Yava wasithatha through i-history ye-PKTT ba iqalwe njani, why there was a need for it, ya-approva ngobani, ya-approva nini, date, kwathini. I'm not going to go through that. I think siyikhaverile kwi-previous videos zam. If awukazibukeli uhambe uyozibukela. Mamelani ke. After isithathe through i-history wasithatha through indlela bebesebenza ngayo. Niyayazi ke nani indlela besebenza ngayo sendicacisile ba ibingena i-case isolve. Ingene isolve okwesigagamfu. Yava hayi nyani fine. Ngabi namsebenzi ke naleyo agqiba kwakhe ke ngoku azothi yena bana ichithiwe ke i-PKTT ngendlela ezingaqondakaliyo. Ichithiwe i-PKTT ngendlela ezingaqondakaliyo. Ichithwa nguSigwaba plus nominister. uSigwaba ke guys niyamkhumbula mosiba ngosibiya. Nominister ke ngoku umchunu. Yabo wabe sithi ichithiwe ke ichithwa ngabo. Yabo uthi yena ke ngoku uyakroka ba ichithwa nje i-PKTT ichithwa nguminister plus noSigwaba. Ichithwa because bebecimba fans ba i-PKTT is investigating i-cartel ethile. Kanti i-PKTT is investigating any cartel. So bona i-network ivele yathi babhidwa. Khona i-network ababhidileyo baqumba apha ku-investigator thina apha. Ava? Not bona. Investigator that specific cartel. Hayi apha ku-investigator le-cartel ethile so bazama ke ngoku. Bazama iinzame zoba mayivalwe le team because it is busy investigating that specific cartel. Uthi ke naka sasinga-investigate loo cartel bebenewari ngayo. Thina sasi-investigate i-Big 5. Ndithi hayi mani mzilikazi kaMashobane i-Big 5. Wathi yena Big 5. Ndathi ngobani le Big 5? Wathi Big 5 ngizasibeka i-structure sakhona apha. Wathi i-Big 5 yi-cartel. Inabantu abanje inhloko zakhona. I-cartel uthi i-Big 5 i-operator ngathi like i-operator ngathi kusemsebenzini. Yabona imisebenzini apho normal apho uyayeziyo ba nge-30 when uyapeya ke uthi operator kanjalo. Uthi there are positions that become available. There are people that get fired. Kuthiwa ine-HR
kuthiwa ine-HR le Big 5 ninani. Kuthiwa you can be promoted, you can be demoted, you can be fired, you can be hired kwi-Big 5. Yava? So kuthiwa kukho i-cartel e-operator guys, kuthiwa kukho inhloko yayo. Inhloko yayo is basically focusing on strategy. Inhloko yayo ke uthi akafuna ulikhupha igama because kaloku ezinye izinto azika-finalized, so ezinye izinto are not meant for the public, which I agree with. Yabo? So kukho inhloko yakhona ke, i-structure. Inhloko yakhona kubekho lethu, yava, ilapha in the middle, zaba zi-senior managers zakhona. Kubekho ke ngoku le 3 ilapha. Kule kona nguVusi kule kona, and then kule kona ibe ngu-PK, ibe ngu-TK Molefe. Nyamkhumbula mos loya ndanthe guys bana u-involved ekubaseni abantu ngembumbulu, noGumbe wembumbulu, iboss kaNogumbe ke le. Boss kaNogumbe le ngumkhethi Matlala, andiqondi khona umuntu ongamazi uKhethi Matlala ngoku. Yabo kube khona lo phakathi ke ngoku ungeka identify. So kanje kukho inhloko yakhona, bekho lethu, then kubekho le 3 lapha ezantsi. Kuthiwa abadangerous kuthiwa xa ibusiness ingathi ayihambi kahle, they even go an extra mile. I-extra mile yabo ke guys ngo-fraud, i-extra mile yabo ke ngo-cash and transit. Kuthiwa i-extra mile yabo guys, so i-specialization sabo is-drugs, i-human trafficking, drugs, human trafficking ne-fraud, I think. But kuthiwa ke into abafocuse kuyo zezo. But kuthiwa i-extra mile yabo, kuthiwa hayi, extra mile yabo hayi ndase. Kuthiwa i-extra mile yabo i-dangerous kakhulu. Yiyo extra mile ibabhaqisileyo njengoba abanye bebanjelwe i-attempted murder. Yava? Yile extra mile ke bantasileyo ibabambisayo. Wathi ke ngoku uMzilikazi kaMashobane, yeyi, ningacimba fans banina kuba sipepereza simane sisithi KZN General Mhlanhla Mkhwanazi kwathini ungacimba lento yonke yenzeke KZN. Uthi yonke lento le yenzeka Gauteng. Uthi yonke lento lena i-Big 5 is based in Gauteng. I-Big 5 i-operator eGauteng. Kuthiwa i-Western Cape ne-KZN bayazisebenzisa nje as i-hubs because i-drugs kaloku kufuneka zitransportiwe, so bazisebenzisa as i-hubs. So banabo nabo provincial minister babo provincial minister abahleliyo kwezi hubs zabo. Kuthiwa hayi ke i-Eastern Cape kuthiwa yi-playground yabo ke i-Eastern Cape. Eastern Cape kuthiwa yi-playground yabo because i-Eastern Cape is between KZN and Western Cape. Kuthiwa hayi ke bayadakasa e-Eastern Cape. Kuthiwa e-Eastern Cape ungathi uthi eGunubi udibane ne-drugs. Kuthiwa ungathi uthi kuthiwa i-drugs ziyadakasa nje pha, but ke azidakasi in terms of zidakasa ngo-1-1 apho i-operation khona, azidakasa in bulk. Kuthiwa i-truck eziphume e-Eastern Cape ze-drugs zitrakhe ngokuqhubo za-understand. Kuthiwa ezinye i-truck ziphuma nabantu ke e-Eastern Cape because kaloku ba-involved nakwi-human trafficking. Yeni nani uMzilikazi kaMashobane wathi hayi ke ndi-athatshe ne-WhatsApp conversation. Ndathi hayi wena uthini nangoku? Abesithi ndi-athatshe ne-WhatsApp conversation ndin-understand seba le nto lena irana deep ide ifike phi. Yava? Hayi ke nyani wabesitsho ke ba le yi-WhatsApp conversation between uVusi Khethi Matlala no-Mr. Brown Mokgotsi. uMr. Brown Mokgotsi kuthiwa oyena msebenzi wakhe kuyo yonke le operation yale cartel is to brief politicians okanye to influence politicians caba umkhulu kakhulu kwezepolitiki. So kuthiwa nguye ke ngokoxelelwayo ba ye wena manage uMkhwanazi pha eKZN. Kuthiwa ngumsebenzi kaMkgotsi lo. Kuthiwa lo waseKapa manje igama lakhe, lo waseKapa uphume elayinini manage lo waseKapa. So kuthiwa iba njalo ke umsebenzi kaMkgotsi. Zininzi ke WhatsApp conversation, I think endizibambileyo mna zi-7 WhatsApp conversations ezikhoyo pha. Ubabiza ngamagama guys, but 10 minutes is not enough. Thinini
yeah, iyani ku-part 2. And if ubona i-comment apha ethi iXhosa, umntu ke lo gqirha nozicaka lo mntu lowo, into ethi nje